Күндү биир дойдулаахтарым, эһигини Байаҕантай нэһилиэгин дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан Россия күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Россия судаарыстыбаннай суверенитетын туһунан декларация 1990 сыллаахха ылыллыаҕыттан дойдубут судаарыстыбаннаһын саҥа аныгылыы кэрдиис кэмэ саҕаламмыта. Россия судаарыстыбаннастаах буолуутугар суверенитет соҕотох уонна булгуччулаах условия быһыытынан бэриллибитэ. Бэс ыйын 12 күнүгэр бэлиэтиир бырааһынньыкпыт дойдубут хас биирдии олохтооҕор Аҕа дойдуну кытта биир ситимнээҕин, быстыспат сорҕото буоларын санатарга кыаҕы биэрэр. Хас биирдии киһи кыһамньытыттан, сыралаах үлэтиттэн, эппиэтинэстээх сыһыаныттан, гражданскай санаатыттан инники кэскилбит тутулуктаах. Билигин Россия Федерациятыгар араас итэҕэллээх элбэх омук бэрэстэбиитэллэрэ бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн-өйөнсөн, эйдэмнээхтик олороллор. Уопсастыба бөҕөргөөһүнэ национальнай идеология үөскүүрүгэр уонна дойду сайдыытын хааччыйыыга төһүү буолуохтаах. Эһиэхэ төрөөбүт дойдугут чэчирии сайдарын туһугар ситиһиилээх үлэни, иллээх-эйэлээх олоҕу, этэҥҥэ буолууну, чөл туругу баҕарабын. Касаясь трех великих океанов, она лежит, раскинув города. Покрыта сеткою меридианов, непобедима, широка, горда. Но в час, когда последняя граната уже занесена в твоей руке, Вспоминаешь не страну большую, какую ты изъездил и узнал. Ты вспоминаешь родину такую, какую ты в детстве увидал. Клочок земли, припавший к трем березам, далекую дорогу за леском. Речонку со скрипучим перевозом, песчаный берег с низким ивняком. Вот где нам посчастливилось родиться, где на всю жизнь до смерти мы нашли. Горсть земли, которая годится, чтоб видеть в ней приметы всей земли. Да, можно выжить в зной, в грозу, в морозы, да можно голодать и холодать. Идти на смерть, но эти три березы при жизни никому нельзя отдать.